Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiyanu tinini koktwma bokhrokrok. Paithago cha sal hor diporo Tipra Mothani khoroknwi chi batainairokni mung saklaikha Tipra Motha. Cha sal hor diporo kaisa press release ni bisingtwi poila beremo bebagwi kainwi chi achukthaio batainairokni mung bwtang saklaikha Tipra Motha. Mandai amchaini borokno candidate khlaijakya hinkhe Tipra Mothano vote riya Mandai amchaini lukurok. 11 Mandai Bazar constituency amchaio MDC Roniel Debbarmano candidate khlaijaknai hinwi koktwma manmani yagulo Go back Roniel hinwi khadumani khorang tisalaikha Mandai amchaini Tipra Mothani adongrok. Paithago Papia Dottono khlaijakha 6 Agartala constituency amchaio BJP bodolni batainai. Koktisalo kaisa press release ni bisingtwi 6 Agartala constituency amchaio Papia Dottoni mung saklaikha hakotor BJP. Cha sal hor diboro 18 Suryamani Nagar Bidhan Sabha amchaio CPIM tei Congress bodolni flag festoon sichijakmani kok silsamung patimungno sejawi kokti salphungo Srinagar thana gereb laikha CPIM ni adongrok. Batainairokni mung bwtang saklaijakmani yagulo kokti salo 9 Bonomalipur amchaini nogo nogo thangwi chongmarini pirmungo ongkhorkha BJP ni batainai Rajiv Bhattacharya. A salo Rajiv Bhattacharya ni logio tongkha 9 Bonomalipur mondolni achukpang Deepak Karno khoboi BJP ni kubun ojamarok. 8 Town Bordowali Bidhan Sabha amchaio chongmarini mung bwtang saklaijakmani yagulo koktisalo Gandhighat amchaio nogo nogo thangwi chongmarini pirmungo ongkhorkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Paithago cha sal hor diboro Tipra Mothani khoroknwi chi batainairokni mung saklaikha Tipra Motha. Cha sal hor diboro kaisa press release ni bisingtwi poila beremo bebagwi kainwi chi achukthaio batainairokni mung bwtang saklaikha Tipra Motha. Paithago lerwi hinphano cha sal hor diboro Tipra Mothani khoroknwi chi batainairokni mung bwtang saklaikha Tipra Motha. Cha sal hor diboro kaisa press release ni bisingtwi puila beremo bebagwi kainwi chi achukthaio batainairokni mung bwtang saklaikha Tipra Motha. 1 Simna ST achukthaio batainai Brishaketu Debbarma, 19 Chorilam ST achukthaio batainai Subodh Khatung Debbarma, 20 Boxanagar achukthaio batainai Abu Khayer Mia, 26 Asrambari ST achukthaio batainai Animesh Debbarma, 27 Kalyanpur Pramod Nagar achukthaio batainai Monihar Debbarma, 29 Krishnapur ST achukthaio batainai Mahendra Debbarma, 30 Bagma ST achukthaio batainai Purna Chandra Jamatia, 36 Santirbazar ST achukthaio batainai Harendra Reang, 37 Rishyamukh achukthaio batainai Arup Deb, 38 Julaibari ST achukthaio batainai Gurab Mok, 42 Omorpur achukthaio batainai Oshiram Riyang, 43 Korbuk ST achukthaio batainai Sanjoy Manik Tripura, 46 Surma SC achukthaio batainai Shemol Sarkar, 47 Ambasa ST achukthaio batainai Chittaranjan Debbarma, 48 Koromchora ST achukthaio batainai Paul Dangsu, 49 Chawamono ST achukthaio batainai Hongso Kumar Tripura, 51 Fortikroi SC achukthaio batainai Bilas Malakar, 52 Chandipur achukthaio batainai David Munda, 58 Panisagar achukthaio batainai Joychandra Halam, 59 Pechathol ST achukthaio batainai Hollywood Chakma. Tong, bophoro saklai tong candidate? Candidate to tini sarigo prai 7ta somoi rogo sajakna phano tongo. Haya khe ba khwna sajagano, karon salsa somoi tongkho bla. Kaini bagwi aswk late wngkha? Late ya, joto kuchum thik wngbaikha, joto kuchum thiya. Tabuk jora koita seat o contest khainai ko saklaijakha? Tabuk swk jora twi to final wngsukya kho, aboni joto kuchum ready. 36 jora twi to confirm. Hwnkhe sarigo bubagra jephuru sao aphuru no swrai swrai khe sai manai. Sal kisa swkang chwng saimankha je norok bai IPFT phai han tongmani da, IPFT response bomo hai da jora? Abola ang kwcharo kwrwi kho, abo bubagra no sai manai, karon meeting to bubagra bai swngma ba. Acha sir, je Tipra Mothani phaising twi Mandai constituency o je khoroktamni bumung phaikha, aboni bisingo paithago kwbangma kebengmung tongmani bisingtwi paithago nono ringjak kha, aboni bisingtwi tamo bomtwi Ano phaikha hinwi je chwng bisingni kothoma saimanmani. Abo ahai kuno kokrok khorang khnaya kho. Mwtwi je tabuk swngmani bumung kwtham phaikha, ano ringjakha hwnba abo ahai rok kuno khobor ang khnaya kho. Ta nwng swngwi chang sai mano. Chwng tini samung pailaiya, samung khainani tini phaikha. Hwnkhe samung je motamuti chwng agukjakno. Abo sara tei kunu saimaya. Candidate ni bisingtwi tei kunu koklam salaijakliya tini. Abo to bubagra agini simi no sajak, bubagra no decision nanai, bubagra no abono saklainai. Abo je bubagra khai tongo, abono final bo wngnai. Last kok hai swngna muchungma hwnkhe, taklai Tipra Mothani wngwi bwrwirokno koita ason rwjaknai ba koita ason rwjak kha da jora? Abo bo tabuk detail chwng manya kho, ao bubagra thani no. Bubagra no abo jephuru saklai no aphuru sai mano. Ta kiha naising ta kwrwi kha bla jora. Ego sarik 7ta ni pore any time o wngnai. Haya khe ba khwna pura clear wngnai khwna. Dara nwng bo candidate bo seat o bwchanani wngkha? Tabuk list se baire wngya kho. Abo nwng bahai khe bo seat o ba. Je khwnajak kha je Mothani wngkha candidate talika go list rwjaknai. Tai bwswrok jora nangjakno? Chwng within tai 1 ghonta ni bisingo no declare rwjakgano, norok kisa dhoirjo romwi naising tongjabaidi. Norok, chwng dati dati no chini bubagra abo declaration wngnai. Ba, sir, da jora bwswk koita seat o aborok kuno discuss wnglaikha? Discuss motamuti wngkha, prai ST seat o motamuti prai no Rahul, wngkha. Tabuk general seat ni bagwi ek songe no tabuk declaration rwjaknai. Puila beramo bebagwi kainichi achukthaio batainairokni mung bwtang saklaijakmani bisingo kaichini constituency wngkha ST reserve seat, kaidok general seat tei kainwi SC reserve seat. Phiyaba tabukbo saklaijakya kho Mandai Takarjola, Gulagati, Ramchandra Ghat, Ompinagar Monu, Raima Valley tei Kanchanpur constituency amchaio batainairokni mung bwtang. Koktisal horni bisingono saklaijaknani kok tongo tei kaichar ST reserve seat no khobwi tei kaichitok achukthaini batainairokni mung bwtang. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Mandai amchaini borokno candidate khlaijakya hinkhe Tipra Mothano vote riya Mandai amchaini lukurok. 11 Mandai Bazar constituency amchaio MDC Roniel Debbarmano candidate khlaijaknai hinwi koktwma manmani yagulo Go back Roniel hinwi khadumani khorang tisalaikha Mandai amchaini Tipra Mothani adongrok. Ready? One, two, three. Ulta, ulta, ulta. Abo picture gwnang gwnang bai. Yang chak di. Kok sadi. Puila beramo bebagwi kainichi achukthaio batainairokni mung bwtang saklaimani Tipra Motha. Kainichini bisingo kaichini constituency wngkha ST reserve seat, kaidok general seat tei kainwi SC reserve seat. Phiyaba tabukbo saklaijakya kho Mandai, Takarjola, Gulagati, Ramchandra Ghat, Ompinagar, Monu, Raima Valley tei Kanchanpur constituency amchaio batainairokni mung bwtang. Haiphano 11 Mandai Bazar constituency amchaio YTF ni haste achukphang MDC Runel Debbarmano ticket rwjaknai hinwi bisingtwi koktwma mankha Mandai amchaini lukurok. O koktwma mankheno kha khammani logi logi belai kha dujak laikha Mandai amchaini Tipra Mothani joto adongrok. MDC Runel Debbarmano 11 Mandai Bazar constituency amchaio ticket rwjakkha hinkhe independent candidate rwnai hinwi damrokmung rwkha Mandai amchaini Tipra Mothani adongrok. Kokti sal Tripura Mandai Gurmoni Stadium o kuthum laiwi borokni kha dujakmani tei muchungmani kokno sawi khwna rwkha Mandai amchaini Tipra Mothani adongrok. Mandai amchaini borokrokno candidate khlaijakya hinkhe Tipra Mothano vote rwya Mandai amchaini lukurok hwnwibo a salo khorang tisa laikha Mandai amchaini Tipra Mothani adongrok. Nwng tinini kuthum laimungni naharmung tamo? Tinini kuthum laimung naharmung hwnkha khe chini chongbari ghosona khaimani pore chini block committee rok kaisa achuklai siddhanto khaikha, kendra committee ni leader rokno sakana, nongni oroni sabno candidate nai, aboni bisingo chwngno list rohordi hinwi. Erpore borok block committee rok, sikla bodol, bwrwi bodol, Tipra Motha joto borok twinai achuklaikha. Erpore borok kaisa resolution pass khai rohorjak tongo. Phatarni assembly ni seat ni borok oro jodi phaikha hwnkhe chwng o borokno naiya. Jodi oroni candidate, mane o jagani o sthaniyo borok hwnkha khe chwng bono support khainai hinwi borok resolution rohorjak tongo. Tabuk chwng khwnamani hwnkha khe kane kane chwng khwnakha oro chini Sir Runel wngnai hinwi khwnakha. Khe Maharaj no chwng obono chwng koina muchungo nongni media ni through tei tini Maharaj samani tongo, tini muya phalwi chanai, tini muikhum tanwi chanai, tini laiphang phalwi chanai, haswk bolongo tongo. Tini chini Sir Runel no jodi MDC ba MLA khai rwkha hwnkhe, i borok rok bo bai malainani khub scope kwrwi. Chwng pahar oncholni borokno chwng swngnaimani Sir Runel no protest khaio, bono rwyawi tai kubunni je kunu borok Mandai ni sthaniyo basindar jodi candidate rwkhai, chwng bono support khainai. Omsukno hambai. Takhuk jora tabuk Runel ni mungwi bo kunu declare riya kho. Norok bahai khe sai mankha je boni bumung khwngnai? Hai phano chwng kaisa uansukma bai, borokni kaisa uansukmani idea bai abo nangwi thango. Chwng tini sai mankha srai srai no, tamo hwnbale aswk din balogwi tongwi candidate buini oro kogwi thangkha, chini oro kokya, tar mane no borok bisingo huijak tongna hai ma tongo. Karon chwng somoi kwrwi khe a jagao chwngno jodi khwnani bisingo se chwng last tong sugo, o jagao tai alada babe bikolpona khaijakliya na hai hinwi uansugo tai chini bwkhao. Tai kaisa kok norokni bisingo, mane, kebno kha phurmani ba kebno chongna muchungmani to tong? Chwng to kha phurmani bolte chwng block committee rok achugwi chwng siddhanto no khlai rohorkha je char panch jona chwng mention khai rohorkha, aboni bisingo chwng kwlai khai chao. Chwng omtwi phano no tabuk rwdi hinwi nai chwng mention khailiya. Chini oro kwbangma netritwo khai tongo. Sabo otit kalni simi phai tongkha, khai tongkha, bortomano sabo join rwphaikha, abo to Maharaj bo saimanai, tai bibinno borok bo Maharaj bo knowledge o tongo. A je next, mane student ni hoite tabukso porjonto sabo khatok tongkha, abono naharwi Maharaj tong chinta khai, bhabna khai nai public bai sabo tongthotok, sabo kwrwi, abono naharwi chongkha hwnkhe chawana hai ma tongta. Norok to kwbangma somoi romwi o jaga o motha ba o party o samung khai tongjak. Nongni bisingo chongmani to tong phona phona no para ridi hinwi tabuk romdi char panch jonani bisingo phano nong koto tong selection? Chwng to obono uansukjak, chwng puila ono salaikha, salaimani bisingo chwng jehetu oro Mandai kendro o jehetu bachai thangjak chini Jagadish, bo phano o assembly o taisa phaitung, naito bo aswk dirgo din jabot je khai tongkha rajnitik, chwrai hoite khai tongwi nai chini jomono phano wngthung. Hwnkhe tabukni bwskangni chini district president chini Tony, Sir Tony no bo chwng prostab khaikha, chwng bono proposal rohorjak. Hwnkhe chwng tini chini sikla bodolni hoite chini JM no bo chwng prostab rohorjak. Kintu o sthaniyo kwlaiyani bagwi chini oro tabuk mon phuto wngya, aboni bagwi sthaniyo je kunu borok kwlaina nango. Omo se chini. Tabuk nongni je khao uansukmani bisingo kwlaiyawi je phatarni je norok je khwnamani bono no rikha hwnkhe norok boma hai wngkok khainai? Chwng obono thaising saka srai srai, ang saka nongni media hoite chwng jotono chwng tabuk amjogwi para para o chwng swngnaikha, jotono chwngno phone khaio, chwngno swngo, norok candidate rwmani pore chwngno swngo samo mane kokya, list kokya, hwnkhe chwng saka, phatarni borok se oro list mankha bo, chini sai borok se teibo khwnao. Er pore borok tabuk chwngno sahoro phatarni hwnkhe chwng totally chwng support khaiya, abo oro sthaniyo borok wngna nangnai. Takni mung khe? Ani bumung hwnkhe Sukram Debbarma, district ni hwnkhe ang khoroksa secretary, ar sub zonal ni bo vice chairman. Abo hai kheno yago yago Go Back Runel Debbarma hwnwi swijak placard twilaiwi MDC Runel Debbarmano Mandai amchaini candidate hwnwi gosiwi manya hwnwi slogan rwlaikha Mandai amchaini lukurok. MDC Runel Debbarmano Mandai amchaio yakung ta rwphaidi hwnwi damrokmung rwkha Tipra Mothani khoroksa adong. Aboni logi logi bubagrano emotional blackmail khlaiwi tongo MDC Runel Debbarma hwnwibo personal attack khlaikha bono Tipra Mothani o adong. Chini media person rokno hambai ma yapharo. Tamni hinkhe chwng tini belai khe kha dukhu nango. Chwng belai khe kha kamjak Mandai, o Mandaini joto 47,000 borokni bwkhao belai khe mukti kwlai laijak. Tamni hinkhe puilano ang bubagrano khulumo. Bubagra je nono je Runel bo emotional attack khai tongmani, nwng abo bondo khai hwnkha hwnkhe kai bubagrano nwng emotional blackmail ta khlai chire. Nini o emotional blackmail khlaimani bubagrani bwkha thwi yorwi tongkha. Nwng bubagrano bwtharna ta naiside. Runel, nono ang sabo, nwng emotional black khlaimani amo bondo khaiside. Thangnai bigoto ADC election purbo haino nwng building sakani kwlaiwi nwng thwinani hwnwi nwng emotional blackmail khlaio. Tabukbo haino nwng ma rogo phasi chawi thwinani hwnwi nwng tabukbo bubagrano blackmail khai tongo. Nono ang challenge o, nwng bubagrano emotional blackmail ta khlaiside. Jodi nwng Mandaini borok bai blackmail khlaikha hwnkha hwnkhe nono chwng o Mandaio yapri rwnani rwglak. Nwng o Mandaio ni yapri tonglak. Nono ang tabuk request khlaio, nwng o Mandaio nwng yakorai ta rwdi. Please, nono ang khulumo. Tamni hinkhe nwng hai borok o jagao chini o Mandaini 47,000 borok nwng nini o parao chwng saiman tongo. Khoroksa borok bwsa bwtwi hamyani thangkha hwnkhe nwng sabo, "Hey, tam khainani phai nwng o jagao?" Bo khimui tongnai, 2 ghonta ni pore nongkhornai. Aboni pore phai hai kuturi hojaknai. Chwng Mandaini borok nwng bai kutuk jana bagwi de tong. Khobardar. Runel, nono ang o kok sao. Mandaini borok, o Mandai, Tripura hasteni. Belai khe Tiprasarokni bukung. Nwng o Tiprasarokni bukungo swbaina naikha hwnkha hwnkhe nini poriprekhite belai khe chaya wngnai. Abo nwng kok khwnaina rwdi, kaham khe bujina rwdi. Nono o kok sao, nono request khlaio, nwng o Mandaino yapri ta rwdi, wngya hwnkha hwnkhe chwng nini ekdom against o, nono nwng o Mandaio phaibo nwng vote pass wngya. O Mandaio CPM pass wngnai. Nwng jodi bubagrano ang request khlaio, bubagra nono ang request khlaio, khulumo, chwng jodi Runelno rwkha hwnkha hwnkhe nono banchi rwnani bagwi, nono mwthangna bagwi, Tipra Mothano mwthangna bagwi chwng miya khe independence bachanai. Independence bachawi bubagrano haino hai chwng o seat no rwnai. Aswkno hambai. Phiyaba Mandai amchaini lukurokni o khadumani nugwi amchaini lukurokni sanmung tongmani hai khe 11 Mandai Bazar constituency amchaio Mandai amchaini borokno ruda rwjakno ticket abo jorano kok sanai. Mandaini simi Moilini kokthum chini khorang. Paithago Papia Dottono khlaijakha 6 Agartala constituency amchaio BJP bodolni batainai. Koktisalo kaisa press release ni bisingtwi 6 Agartala constituency amchaio Papia Dottoni mung saklaikha hakotor BJP. Kaichinwi achukthaino yakarwi chasalo puila beremo 48 constituency amchaio batainairokni mung bwtang saklaimani BJP. Chasal sarigo IPFT no kaiba achukthai rwmani yagulo paithago 6 Agartala constituency achukthaino yakarwi tei kaidok constituency achukthaini batainairokni mung bwtang saklaimani BJP. Aboni yagulo koktisal diboro kaisa press release ni bisingtwi 6 Agartala constituency amchaio Papia Dottoni mung saklaikha hakotor BJP. Kwtal khe tei khoroksa bwrwi batainaini mung saklaijakmani yagulo khorokchini kakha BJP ni bwrwi batainairok. Kebengnai bodolni batainairokno mechenwi kwplai wngnani bagwi belai khatungjak Papia Dotto. Phiyaba Congress tei yaksi bodolni batainai MLA Sudip Roy Bormonno mechenwi kwplai de wngwi manno Papia Dotto, abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum chini khorang. Chasal hordi boro 18 Suryamani Nagar Bidhan Sabha amchaio CPIM tei Congress bodolni flag festoon sichijakmani kok silsamung patimungno sejawoi kokti salphungo Srinagar thana gereb laikha CPIM ni adongrok. Chasalo 18 Suryamani Nagar Bidhan Sabha amchaini dal bidal lahar lamprao flag festoon thepawi klangmani Congress tei CPIM ni adongrok. Phiyaba kokti salphung aimani yagulo nugwi mankha lamao klaijak Congress tei CPIM ni flag festoon rok. Oboni bagwi kokti salphungo haino hai kwtal khe flag festoon thepa laikha CPIM ni adong rok. Obo hai kheno CPIM tei Congress bodol ni flag festoon sijijakmani patimungno sejawi kokti salphungo Srinagar thana gereb laikha CPIM ni adong rok. Media বন্ধুদের মধ্য দিয়ে আমরা জানান দিতে চাই যে গত এই মাসের 18 তারিখে নির্বাচন লাগু হয়েছে। তো নির্বাচন বিধি কার্যকর হওয়ার পর যেহেতু আগামী এই মাসের 16 তারিখে রাজ্যের বিধানসভা নির্বাচন, এই নির্বাচনে নির্বাচনী আচরণবিধি কার্যকর সব রাজনৈতিক দল তার ফ্ল্যাগ ফেস্টুন দিয়ে গোটা এলাকায় সাজিয়ে তুলবেন। রাজনৈতিক যে স্বাধীনতা, এই রাজনৈতিক স্বাধীনতা মধ্য দিয়ে গোটা এলাকার মধ্যে তাদের কর্মসূচি প্রচার করবে। আমরা লক্ষ্য করলাম, এই গতকাল যখন এই বিরোধী দল অর্থাৎ সরকার পক্ষের প্রার্থী ঘোষণা হওয়ার পর আমরা এলাকার মধ্যে যে সুসজ্জিতভাবে এলাকায় ফ্ল্যাগ ফেস্টুন লাগিয়েছিলাম, সেই ফ্ল্যাগ ফেস্টুনগুলি বিরোধী দলের অর্থাৎ সরকার পক্ষের মধ্যে দিয়ে কে বা কারা গতকাল রাত তারা সমস্ত এলাকায় যে আমাদের যে ফ্ল্যাগগুলি ছিল, সমস্ত এলাকার ফ্ল্যাগগুলি তারা ফেলে দিয়েছে। আমরা আজকে এখানে এসেছি, আমরা চাই এলাকার শান্তি, এলাকার সম্প্রীতি, এর মধ্য দিয়ে গোটা যে নির্বাচন দপ্তর যে সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে রাজ্যে একটা উৎসবের মধ্য দিয়ে, উৎসবের মেজাজে সকল অংশের মানুষ ভোট নির্বিকারে প্রদান করবে। আর তার উদ্দেশ্যে নিয়ে আমরা আজকে প্রশাসনের কাছে, আমরা আজকে সতর্ক করবার জন্য এবং প্রশাসনের দৃষ্টিগোচরে নেওয়ার জন্য আমরা মিলিতভাবে, ঐক্যবদ্ধভাবে, আমরা প্রাথমিকভাবে আমরা প্রশাসনের কাছে আজকে এই বিষয়ে জানান দেওয়ার জন্য আমরা এসেছি। যদি আগামী দিন এই ধরনের কর্মকাণ্ড এলাকার যদি পরিবেশকে বিঘ্নিত করবার যারা চেষ্টা করবে, নিশ্চয়ই আমরা, আমাদের ছেলেরা বসে থাকবে না, আমাদের পার্টি বসে থাকবে না। আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে যে রাজ্যের মধ্যে কংগ্রেস আই এবং সিপিআইএম আমরা যৌথভাবে তার প্রতিক্রিয়া আমরা ব্যক্ত করব এবং গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতেই আমরা আমাদের এই লড়াই আন্দোলন চালিয়ে যাব। আপনার ডেজিগনেশন? আপনার নাম? আমার নাম অসীম দেব। আপনি কি হন পার্টির? আমি সিপিআইএম শ্রীনগর অঞ্চল কমিটির সম্পাদক। কোন এলাকাতে আপনাদের ফ্ল্যাগ ফেস্টুন ফেলানো হয়েছে? আনন্দনগর এবং শ্রীনগর। আনন্দনগর সূর্যমণি বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্গত এবং গোলাঘাটি বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্গত দুটি স্থানেই ফ্ল্যাগ ফেস্টুন ফেলে দেওয়া হয়েছে। সবাই রাখতো না, একটা স্ন্যাপ ইয়েলো যাক। Batainairokni mung bwtang saklaijakmani yagulo kokti salo 9 Bonomalipur amchaini nogo nogo thangwi chongmarini pirmungo ongkhorkha BJP ni batainai Rajiv Bhattacharya. A salo Rajiv Bhattacharya ni logio tongkha 9 Bonomalipur mondolni achukphang Deepak Karno khoboi BJP ni kubun ojamarok. A salo Bonomalipur amchaini lukurokni nogo nogo thangwi amchaio tongmani jwngjal tei borokni sanmungno twiwi kok salaikha 9 Bonomalipur constituency amchaini BJP bodolni batainai Rajiv Bhattacharya. দেখুন, আজকে ভারতীয় জনতা পার্টি বিশ্বাস করে আমাকে এই 9 বনমালীপুর এলাকায় প্রার্থী করেছেন, তার জন্য আমি ভারতীয় জনতা পার্টির কাছে চিরকৃতজ্ঞ। এবং এলাকার মানুষ, যেহেতু আমি দীর্ঘদিন ধরে এই এলাকায় আমি বসবাস করি, আমার জন্মভূমি এখানে, জন্মস্থান এই আগরতলা, মানে এই 9 বনমালীপুর এলাকায়। এবং আমি যখন রাজনীতির কেরিয়ারটা শুরু হয় 91-এ পার্টিতে যোগদান করার পর 92-তে প্রথম আমি ভারতীয় জনতা পার্টির মণ্ডল সভাপতি, 9 বনমালীপুর মণ্ডল সভাপতি হই। এবং এখানেও রাজনীতি করার অনেক সুযোগ পেয়েছি, মানুষের কাছে মেশার অনেক সুযোগ পেয়েছি, অন্যান্য সামাজিক কাজেও আমি নিজেকে ব্যস্ত রেখেছি এবং 9 বনমালীপুরের অনেককেই আমি ভালো করে চিনি। তো আমি আশা করি আমার গুরুজনরা 9 বনমালীপুর এলাকার, আমার বন্ধু বান্ধব এবং আমার সহপাঠী সকলে মিলে আমাকে দু হাত তুলে আশীর্বাদ করবেন এবং এই কেন্দ্র থেকে পদ্ম চিহ্নে আমাকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন এবং আরও বেশি করে কাজ করার সুযোগ আমাকে এই এলাকার মানুষ করে দেবে। হ্যাঁ, ঠিক আছে। এই কেন্দ্রের প্রার্থী আমি রাজীব ভট্টাচার্য। রাজীব ভট্টাচার্য, আমাদের নিশ্চয়ই আশীর্বাদ করবেন। 8 Town Bordowali Bidhan Sabha amchaio chongmarini mung bwtang saklaijakmani yagulo koktisalo Gandhighat amchaio nogo nogo thangwi chongmarini pirmungo ongkhorkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salo Town Bordowali Bidhan Sabhani Gandhighat amchaio lukurokni nogo nogo thangwi amchaini tongkosong lukurok bai kok sakha 8 Town Bordowali Bidhan Sabha amchaini batainai Doctor Manik Saha. Kwbang vote mari bai kwplai wngwi haino hai haphango achuk phirnai BJP bodol hinwi khatungjakmani kok sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. As usual, যেখানে যাচ্ছি সব জায়গায় মানুষ সমর্থন জানাচ্ছে, হাসি মুখে অভ্যর্থনা জানাচ্ছে, খুবই ভালো লাগছে। এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির যেভাবে কাজ করছে মানুষের জন্য, সবাই সাধুবাদ জানাচ্ছে। আমাদের ত্রিপুরা গভর্নমেন্টও যেভাবে কাজ করছে, সবাই সাধুবাদ জানাচ্ছে। এবং যেভাবে উন্নয়ন চারিদিকে চলছে, সেই বিষয়ে সবাই অবগত আছেন এবং বলছেন যে এই সরকারই একমাত্র মানুষের সুখ দুঃখ সব কিছুর সাথে থাকে। এবং আগামী দিন নিশ্চিত যে ত্রিপুরাতে আবার 2018-র মতো এখানে পুনঃপ্রতিষ্ঠিত হবে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন সরকার। জলের সমস্যা, ড্রেনের সমস্যা। আমরা যেটা কইছি, সময় বেশি, মাত্র 3 মাস। আমরা যেটা কইছি, এটা কোন না, এটা 180 করে। না, জলের পাইপলাইন 25 বছর, 30 বছর আগের, এটা তো আর দিল্লি, দিল্লি পর্যন্ত চিঠি দে। জলের নেপাল। জলের নেপাল। না, না, জলের নিকাল। খুললে লয়ে যাবো, জল। এই, এই। করবো, করবো। Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. Paithago Chasal Hordiporo Tipra Mothani khoroknwi chi batainairokni mung saklaikha Tipra Motha. Chasal Hordiporo kaisa press release ni bisingtwi poila beremo bebagwi kainwi chi achukthaio batainairokni mung bwtang saklaikha Tipra Motha. Mandai amchaini borokno candidate khlaijakya hinkhe Tipra Mothano vote riya Mandai amchaini lukurok. 11 Mandai Bazar constituency amchaio MDC Roniel Debbarmano candidate khlaijaknai hinwi koktwma manmani yagulo go back Roniel hinwi khadumani khorang tisalaikha Mandai amchaini Tipra Mothani adongrok. Paithago Papia Dotto no khlaijak kha 6 Agartala constituency amchaio BJP bodolni batainai. Koktisalo kaisa press release ni bisingtwi 6 Agartala constituency amchaio Papia Dotto ni mung saklaikha hakotor BJP. Chasal Hordiboro 18 Suryamani Nagar Bidhan Sabha amchaio CPIM tei Congress bodolni flag festoon sichijakmani kok silsamung patimungno sejawi koktisal phungo Srinagar thana gereb laikha CPIM ni adongrok. Batainairokni mung bwtang saklaijakmani yagulo koktisalo 9 Bonomalipur amchaini nogo nogo thangwi chongmarini pirmungo ongkhorkha BJP ni batainai Rajiv Bhattacharya. A salo Rajiv Bhattacharya ni logio tongkha 9 Bonomalipur mondolni achukphang Deepak Karno khoboi BJP ni kubun ojamarok. 8 Town Bordowali Bidhan Sabha amchaio chongmarini mung bwtang saklaijakmani yagulo koktisalo Gandhighat amchaio nogo nogo thangwi chongmarini pirmungo ongkhorkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Jugendra Nagar Renters Colony amchaio pirmungo ongkhorkha Pratapgarh amchaini CPIM ni batainai Ramu Das, manjakha CPIM ni haste committee ni adong Somor Chakraborty, kwcham MLA Nokul Das, CPIM leader Biswajit Saha akosong. Nok burum burum thangwi lukurok bai kok salaimani yagulo amchaini lukurokni bwkhaktwi kahamno phirokmung manwi tongo hwnwi sakha CPIM ni batainai Ramu Das. Kwplai wngnani bagwi belai khatungjak Pratapgarh amchaini CPIM ni batainai Ramu Das. আমরা আজকে, আমরা প্রচারের আজকে দুই দিন, আমরা গতকালকেও করেছি প্রচার। আমাদের এই বিদ্যাসাগর, মহাশক্তি সহ আমাদের উত্তর যোগেন্দ্রনগর পুরোটাই কিন্তু আমরা করেছি। তো আজকে আমরা যেখানে করছি সেটা হচ্ছে আমাদের 13 প্রতাপগড়ের 26 নম্বর বুথ, যেটা আমাদের এন্ট্রান্স এলাকা। এখানে আমার পাশে আমাদের নেতৃত্বরা আছেন, এখানে আমাদের প্রাক্তন বিধায়ক নকুলবাবু আছেন, আমাদের পার্টির রাজ্য কমিটির অন্যতম সদস্য সমর চক্রবর্তী মহোদয় আছেন এবং আমাদের লোকাল সেক্রেটারি বনকুমারী বিশ্বজিৎ শাহ সহ আমার অনেক বন্ধুরা আছেন। তো আমরা মানুষের কাছে যাচ্ছি, যথেষ্ট সাড়া পাচ্ছি। কারণ বিশেষ করে আমরা লক্ষ্য করতে পারছি যে মানুষ আমরা যখন সামনে পাচ্ছে তখন আমাদেরকে জড়িয়ে ধরছে সবাই, যে আমরা আশীর্বাদ করছে দুহাত ভরে যে আমরা পুনরায় যাতে আবার অষ্টমবারের মতো বামফ্রন্ট সরকার প্রতিষ্ঠিত করতে পারি রাজ্যের মধ্যে। কারণ মানুষের নাভিশ্বাস উঠে গেছে রাজ্যের মধ্যে। কারণ যে সুন্দর একটা পরিবেশ ছিল, সুস্থ সংস্কৃতি এবং মানুষের মধ্যে যে একটা মানে সম্প্রীতি, সৌভ্রাতৃত্বের একটা বন্ধন ছিল, আজকে 5 বছর ধরে সেগুলো সব সরে যাচ্ছে, কিছুই নেই। শুধু মানুষের মানে কাজ নেই, রোজগার বলতে কিছুই নেই। গরিব অংশের মানুষ আজকে কাজের জন্য হন্য হয়ে ঘুরছে। আজকে আমরা লক্ষ্য করতে পারছি যে বামফ্রন্ট সরকার আমলে যখন মানুষের বিশেষ করে কাজ ছিল, আজকে এই 5 বছর শেষের পথে আর 1 মাস বাকি আছে। আজকে আমরা লক্ষ্য করতে পারছি যে শুধু সরকারি কোনো কাজই হয়নি। যে কাজ সরকারি যদি কোনো একটা হাসপাতাল না হয়, একটা স্কুল না হয়, একটা কলেজ না হয়, তো আমাদের যারা শ্রমিক অংশের মানুষ তারা কোথায় কাজ করবে? তারা তো কাজ নেই আজকে আমাদের রাজ্যের মধ্যে। শিক্ষা কাঠামোটা ধ্বংস করে দিয়েছে, স্বাস্থ্য পরিষেবা ধ্বংসের পথে। সেই জায়গার মধ্যে দিয়ে আমরা মানুষকে সঙ্গে নিয়েই আমরা সামনের দিকে এগিয়ে চলছি এবং আমরা আশীর্বাদ, মানে 100% আশীর্বাদ যে এই প্রতাপগড় না, সারা ত্রিপুরা রাজ্যেই বামফ্রন্ট সরকার অষ্টমবারের মতো প্রতিষ্ঠিত হবে। Koktisalo amchaini BJP adongrok bai baksa Bonomalipur Mondol office o Mann Ki Baat panda khwnaka haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharya. Kaisa episode phano koroyawi Mann Ki Baat panda khwnao haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharya. पहली बार हिस्सा लेने वाली women camel Riders और सीआरपीएफ की महिला टुकड़ी भी। Talbrumni paithak kokti salo awaimung khlaijago Montri Bokhorokni Mann Ki Baat panda. Oboni bagwi lai thangnai talni hai khe kokti salo bo amchaini BJP adongrok bai baksa Bonomalipur Mondol office o achugwi Mann Ki Baat panda khwnakha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharya. Koktwma thumnairok bai baksa kok sanani thangwi haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharya sakha, Montri Bokhorokni Mann Ki Baat pandani bisingtwi mano kwtal kwtal swrwngmung hwnwi. মন কি বাত নিয়ে কি বলবেন, স্যার? আজকে আমরা 9 বনমালীপুর মণ্ডলের উদ্যোগে 21 নম্বর ওয়ার্ডে আমরা মন কি বাত অনুষ্ঠানে আমরা সমবেত হয়েছি। আমার সঙ্গে আমার মণ্ডল সভাপতি এবং আমাদের নির্বাচনের যারা কাজে নিযুক্ত আছেন, সবাই এখানে উপস্থিত আছেন, কার্যকর্তারাও উপস্থিত হয়েছেন। আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই মন কি বাত অনুষ্ঠানের মাধ্যমে নতুন নতুন উনি আইডিয়া আমাদেরকে দিয়ে থাকেন এবং ভারতের সমস্ত জায়গার খোঁজ খবর উনি সমস্ত এই মন কি বাত অনুষ্ঠানের মাধ্যমে উনি প্রচার করে থাকেন। আজকে বিশেষ করে যিনি উল্লেখ করেছেন, সেটা হলো মিলেটস। আমরা সবাই জানি এই মিলেটস নিয়ে সারা ভারতবর্ষ নয়, সারা বিশ্ব এখন এই মিলেটসের চর্চায় রয়েছে। তো এই ভারতবর্ষেও এই মিলেটসকে উপযোগী করার জন্য এবং সকলের কাছে নিয়ে যাওয়ার জন্য উনি বারবার সেটা প্রচার করছেন, প্রসার করছেন। আর প্রজাতন্ত্র দিবস নিয়ে উনি কথা বলেছেন, আমাদের ট্যুরিজম সেক্টর নিয়েও কথা বলেছেন এবং যারা পদ্মশ্রী অ্যাওয়ার্ড পেয়েছেন তাদেরকেও উনি সম্মান, শ্রদ্ধা জানিয়েছেন। আর আমরা জানি ত্রিপুরা রাজ্যে দুই দুইজনকে আমাদের পদ্মশ্রীতে ভূষিত করা হয়েছে। আমাদের রাজ্যের এনসি দেববর্মা, যিনি প্রাক্তন মন্ত্রী ছিলেন, আইপিএফটির যিনি সভাপতি, ওনাকে দেওয়া হয়েছে। বিক্রম বাহাদুর জমাতিয়া, ওনাকে দেওয়া হয়েছে। তো আমি দেশের প্রধানমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাই যে এই উত্তর পূর্বাঞ্চলের মধ্যে ছোট্ট রাজ্য, পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরা, এই ত্রিপুরারও দুইজন এই পদ্মশ্রী পেয়েছেন, তার জন্য আমি ওনাকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। Thank you, sir. हर साल जनवरी का महीना काफी इवेंटफुल होता है। Batainairokni mung bwtang saklaijakmani logi logino Badharghat Bidhan Sabha amchaio chongmarini pirmungo habao ongkhorjak Congressni batainai Rajkumar Sarkar tei BJP bodolni batainai Rajkumar Sarkarni bahanojwk Minarani Sarkar. Taklaini Bidhan Sabha chongmarini jotoni slai mokol kaijaknai achukthai wngkha Badharghat constituency. O achukthaio Congress tei CPIM bodolni kwthalaijak candidate kwcham MLA LT Dilip Sarkarni bwta Rajkumar Sarkar. Obo hai kheno BJP bodolni batainai bini bahanokjwk Minarani Das. Candidate list saklaijakmani logi logino koktisalni simi Badharghat Bidhan Sabha amchaio chongmarini pirmungo habao ongkhorjak Congressni batainai Rajkumar Sarkar tei BJP bodolni batainai Rajkumar Sarkarni bahanokjwk Minarani Sarkar. Khoroknwino kwplai wngnani bagwi khatunglaijak Congress tei CPIM bodolni kwthalaijak candidate Rajkumar Sarkar tei BJP bodolni batainai Minarani Das. কংগ্রেসকে ভোট দিন। কংগ্রেসকে ভোট দিন। ত্রিপুরা করতে আসন্ন বিধানসভা নির্বাচনে কংগ্রেস। দুটি প্রধান রাজনৈতিক দলের প্রার্থী একই বাড়ির, লড়াইটা কিভাবে হবে, কিরকম হবে বলে মনে হয়? লড়াইটা হইব প্রতীকের উপরে, সিম্বলের উপরে। উনি বলেছে আপনার নাকি জামানত জব্দ হবে এবার ইলেকশনে। এটা তো এলাকার জনগণই সিদ্ধান্ত নেবে। আপনি প্রচার কবে থেকে শুরু করছেন? আমি প্রচার তো আগামী কাল থেকে, নমিনেশন সাবমিট করার পর আমি প্রচার শুরু করাম। এমনিতে আমার এখানে তারা এসেছে দেখা করার জন্য, এই আর কি। আপনি জয়ের ব্যাপারে আশাবাদী? জয়ের ব্যাপারে তো, জয়ের ব্যাপারে আমি অতটুকু বলতে পারি, সর্বশেষ সিদ্ধান্ত দিব এলাকার আমজনতা। তবে আমি আশাবাদী যে আমার যেহেতু সহোদর দিলীপ ছিল, আমার ছোট ভাই, ওর যে সমস্ত কাজকর্ম করে গেছে, তার নিরিখে ব্যক্তিগতভাবে অন্তত রাজকুমার সরকার উপরে এলাকাবাসীর একটা অগাধ বিশ্বাস এবং ভালোবাসা আছে এবং আমি তাই জনসাধারণের কাছে তা প্রত্যাশা করি এবং আমার মনে হয় 10-এর আশীর্বাদে ভগবান আমাকে সেই জায়গায় নিয়ে দাঁড় করাবে। সাধারণ মানুষের যাতে কাজটা তোমরা এই বন্দে মাতরম। বন্দে। একটু ফ্রেম তুলে সবাই যাতে একবারে আয় পড়ে, এক ফ্রেমে। দুজন বাকি আছে, একটু। CPIM ni flag festoon sijakmani patimungno sejamani logi logi 3 Bamutia achukthaio yaksi bodolni batainai Noyon Sarkarni pirmungo Bamutia amchaio bike rally khlaikha CPIM. Bike rally no kitingwi CPIM adongrokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Chasal hor tiboro Bamutia amchaio yaksi bodolni flag festoon sijakmani patimungno sejamani kok sakha CPIM ni Gandhigram Local Committee ni tangphang Uttom Saha. কি বলবেন এই বিষয়ে? আমাদের প্রার্থী নয়ন সরকার, প্রয়াত হরিচরণ সরকারের ছেলে, আপনারা সবাই চিনেন, 25 বছরের বামুটিয়ার এমএলএ ছিল। সেই প্রার্থীকে নিয়ে আমরা আজকে গোটা বামুটিয়া বিধানসভা এলাকায় আমরা একটা বাইক র‍্যালির মধ্য দিয়ে এই বামুটিয়াবাসীর সমস্ত গণতন্ত্রপ্রিয়, শান্তিপ্রিয় নাগরিকের কাছে আমরা অনুরোধ করব, রাজ্যের গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের স্বার্থে, আইনের শাসন প্রতিষ্ঠার স্বার্থে, জঙ্গলের শাসন অবসানের স্বার্থে আসুন, আগামী 16ই ফেব্রুয়ারি আমাদের 3 নং বামুটিয়া বিধানসভা কেন্দ্রের বামফ্রন্ট মনোনীত সিপিআইএম প্রার্থী কমরেড নয়ন সরকারকে কাস্তা হাতুড়ি তারকা চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন, এই আহ্বান রেখেই আমরা আজকে আমাদের এই বাইক র‍্যালি সংগঠিত করছি। বিভিন্ন জায়গায় দেখছি আপনাদের প্রচার সজ্জা নষ্ট করা। হ্যাঁ, এই সময়ের মধ্যে আমার কাছে যা খবর, বিশেষ করে আমাদের গান্ধীগ্রাম লোকাল এলাকার মধ্যে বামুটিয়া বিধানসভার একটা অন্যতম স্থান, সেখানে 8 থেকে 10টা জায়গায় আমাদের প্রচার সজ্জা কিছু সংখ্যক দুষ্কৃতিকারীরা রাতের অন্ধকারে নষ্ট করছে, ফ্ল্যাগ ফেলে দিচ্ছে। আমরা প্রশাসনের নজরে এনেছি, নির্বাচন কমিশনের নজরে এনেছি, এমনকি তাদের যারা নেতৃত্বরা আছেন তাদের সাথেও আমরা টেলিফোনে কথা বলেছি। আমরা মনে করি না ফ্ল্যাগ পোস্টার ফেলে দিয়ে, আমাদের প্রচার সজ্জা নষ্ট করে আমাদের যে এই বামুটিয়া বিধানসভার বামফ্রন্টের জয়, এই জয়কে কেউ আটকাতে পারবে না। এবং আমরা অনুরোধ করব সমস্ত দলের, আমার দল, অন্য দল, সমস্ত দলের আমাদের মানুষের কাছে যে আপনারা কেউ কোনো দলের ফ্ল্যাগ পোস্টার আপনারা ধরবেন না, এগুলি প্রচার সজ্জা আপনারা নষ্ট করবেন না। Tinini koktwma omsuk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi joyawi naitongdi chini khorang.